Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Бадзырд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыд Уӕрӕсейы ирвӕзынгӕнджыты цӕдис. Ӕмархайды фарстытӕ уӕрӕсейаг ирвӕзынгӕнджыты йӕхимӕ райста президент Гаглойты Алан. Сӕ къухты бафтыд радон ӕнтыст ансамбль «Ирон» ссис фестивалы уӕлахиздзау. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы ирвӕзынгӕнджыты Цӕдисы хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Документыл сӕ къухтӕ бафыстой нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министр Гассеты Ибрагим ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнадон организаци Уӕрӕсейы ирвӕзынгӕнджыты Цӕдисы сӕрдар Алексей Дударев. Ӕмгуысткӕнынад цӕудзӕн зынгсирвӕзт ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕртӕй территоритӕ ӕмӕ цӕрджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фадгуыты. Ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынад уӕлвӕткон уавӕртӕ ӕмӕ ӕрдзы фыдаудӕнтӕ аиуварс кӕныны фӕдыл министры барамындмӕ гӕсгӕ фидар ӕрцыдысты ведомствӕйон хорзӕхтӕ бирӕ азты ӕнтыстджын ӕмгуысткӕнынады тыххӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ныфс нӕ ма ис, нӕ ӕмархайд тынг ӕнтыстджын кӕй уыдзӕн, банысан кодта президент Гаглойты Алан Уӕрӕсейы ирвӕзынгӕнджыты цӕдисы делегациимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Кусӕгон балцы фӕлгӕтты дыууӕ министрады ӕхсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Кӕронбӕттӕны президент ӕмӕ уазджытӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы ирвӕзынгӕнджыты цӕдисы делегацийы, кӕцыйы сӕргълӕууӕг у Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт ирвӕзынгӕнӕг Алексей Дударев. Фембӕлды хайад райста уӕлвӕткон уавӕрты министр Гасситы Ибрагим дӕр. Делегаци нӕ республикӕмӕ ӕрцыд кусӕгон балцы. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады сӕ коллегӕтимӕ фембӕлды рӕстӕджы бафыст ӕрцыд бадзырд ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Вазыгджын рӕстӕгмӕ нӕ кӕсгӕ мӕ ныфс ис, нӕ ӕмархайд ӕнтыстджын кӕй уыдзӕн, уымӕй, банысан кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг уазджытӕн ӕгас цу, зӕгъгӕ. Налаживаем самые тесные, близкие отношения, в том числе с Кавказскими республиками, с нашими коллегами. Ну, а исторический выбор наших предков мы сегодня идем по тому же пути и свое будущее строим с нашей большой общей Родиной. Будем работать, будем взаимодействовать, и проблемы по мере поступления, по мере возникновения будем решать. Алексей Дударев банысан кодта, ӕмгуысткӕнынады ахсджиаг фарстытӕ иумиаг куысты фӕлгӕтты хӕс цӕудзӕн куыд практикон, афтӕ информацион ӕххуыс дӕр, банысан кодта Алексей Дударев. Президент Гаглойты Алан ӕмӕ Алексей Дударев кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Хотел вам решить вручить вам символ спасателей Российской Федерации. Это памятник, который был построен в 2010 году на народные деньги. Спасатели пожарные со всей страны собирали деньги, и мы, как российские спасатели, его построили рядом с Министерством по чрезвычайным ситуациям. И каждый год многие мероприятия проходят рядом с этим памятником. Ну и, конечно, 27 декабря, значит, День спасателей Российской Федерации, Сергей Кужелевич приходит и возлагает цветы. Этот символ, у вас символ объединения, спасательного братства, дружбы. Все здесь положено. И самая благородная профессия. Осетинские и российские войны, как родные братья, держатся друг за друга. Спасибо большое. Спасибо, очень приятно. Профессионалон цӕттӕдзинад фӕхуыздӕр кӕныны хъуыддаджы стыр нысаниуӕг ис кӕрӕдзимӕ ӕнгом ахастытӕ сфидар кӕнынӕн. Уымӕ гӕсгӕ дыууӕ фарс дӕр цӕттӕ сты алыгъуызон иумиаг мадзӕлттӕ ауадзынмӕ. Уыдон нымӕцы уыдзӕн методикон ӕрмӕджытӕй сифтонг кӕныны фарст дӕр. МЧС Республики Южная Осетия и Российским союзом спасателей было подписано соглашение о взаимодействии, о сотрудничестве в области спасения и обеспечения безопасности населения территорий от чрезвычайных ситуаций природного и техногенного характера. А в рамках работы по этому соглашению у нас планируются совместные учения, тренировки, обучение спасателей, помощь методическая в области повышения навыков и качества работы спасателей. Ну и, конечно же, все дальнейшие сопутствующие мероприятия, которые мы будем проводить на территории Российской Федерации или совместно будем проводить на территории Республики Южная Осетия. Фембӕлды фӕстӕ йӕ хайадисджытӕ федтой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ахуыргӕнӕн тренировкӕгӕнӕн полигон. Ныртӕккӕ ам цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Президент ныхас кодта сӕрмагонд скондимӕ ӕмӕ федта куыст куыд цӕуы, уый. Не будет имитация скалы. Да. Каждый спасатель должен привыкать к высоте и Конечно. приближенный к реальным Отрабатывать все элементы страховок, узлов, крепления, обвязки. Это все очень важно, тем более, что я говорю, все риски, которые есть на территории, они должны быть отображены здесь, на полигоне. Ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ зынгхуыссынгӕнджытӕ архайдзысты алыхуызон уавӕрты, кӕцытӕ баст уыдзысты зынгхуыссын кӕнынимӕ, адӕм эвакуаци ӕмӕ ахуыр кӕндзысты тӕссаг бынӕтты ирвӕзынгӕнӕн куыстытӕ ххӕст кӕнын куыд хъӕуы, уый. Ома ам арӕзт ӕрцӕудзысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ирвӕзынгӕнӕн ӕмӕ зынгхуыссынгӕнӕн дӕлхӕйтты цӕттӕдзинады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. На первом этапе у нас сейчас идет строительство полосы подготовки спасателей. Значит, в ближайшее время у нас примерно вот в этом районе будет расположена полоса подготовки пожарных, в том числе и психологическая полоса подготовки. Также планируются у нас отдельные тренажеры для подготовки газодымозащитной службы. Также у нас предполагается здесь обустройство и строительство трассы для скоростного маневрирования. Ныры рӕстӕджы полигоны сӕ тӕмӕны сты арӕзтадон куыстытӕ. Аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ куыстыты фыццаг этап фӕуыдзысты мӕйы фыццаг ӕмбисы. Политиана Гуызытаты Сӕрмӕт Харебаты Арнольд, информацион рауагъдабон. Хъӕлдзӕгӕй ӕрвитдзысты сӕ рӕстӕг. Проект фӕзуӕттӕ сывӕллӕттӕн фӕлгӕтты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн арӕзт цӕуынц хъазӕн фӕзуӕттӕ. Иу ахӕм нырыккон хиирхӕфсӕн комплекс фаллаг фарсы сабитӕн балӕвар кодта партийы Ныхасы уӕнгтӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй улӕфӕн зона сывӕллӕттӕн фадат ратдзӕн сатӕг уӕлдӕфы фылдӕр рӕстӕг ӕрвитынӕн. Сывӕллӕттӕн ног хъазӕн фӕзуат горӕты фаллаг фарсы микрорайоны ӕвӕрд ӕрцыд проект Фӕзуӕттӕ сывӕллӕттӕн-ы фӕлгӕтты, кӕцы ӕххӕст кӕны республикон политикон партийы Ныхас. Хӕрзарӕзт хъазӕн фӕзуат цытджын ӕгъдауӕй сывӕллӕттӕн балӕвар кодтой парти Ныхасы сӕрдар Бесаты Зита ӕмӕ партийы фӕсивӕдон хайы минӕвӕрттӕ. Это интересный проект. Мы с удовольствием его реализуем. Я считаю, что это тоже необходимо. Это часть нашей жизни, наших детей. И поэтому украсить их досуг нам просто необходимо. Зная, какие условия у нас в Южной Осетии, мало куда можно выйти, понимаем, что в этом есть дефицит, нехватка. Поэтому с радостью этот проект реализуем, конечно же. Ног хиирхӕфсӕн конструкциты уайтагъд бафӕлвӕрдтой ацы районы сывӕллӕттӕ. Уыдонӕн ӕвӕрд ӕрцыд стыр хъазӕн комплекс, хъеллаугӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр ифтонгадимӕ. Мама зӕрдӕ сабитинг иса дӕлӕусы качела круглика шу. Аздӕр ис дӕн дӕлӕуырдӕм качелатӕм. Мӕй ме мбалимӕ мӕй кӕддӕрты мӕ баушкаймӕ дӕр астдӕн. Мӕн ам кӕсы площадка сарӕзтой, уый мӕ зӕрдӕн тынгдӕр сӕ уый тыххӕн мӕ тынг бирӕ качелатӕ уым та цыдӕр хӕйттӕ ис. Цыдӕр тренировочнитӕ. Уымӕ сохъхъантӕн нӕ уыдысты, нӕ? Ӕз ме мбӕлттимӕ ӕрбосӕг скъолайы фӕстӕ уырдӕм. Тыхӕвӕджы фылдӕр качело ис. Бузныг, что нын ахӕм площадка сарӕзтой. Качелатӕ иуылдӕр фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ. Алы бон дӕр басӕм ацы качелатӕм. Тынг мӕ фӕндыдис ӕмӕ ахӕм качелатӕ саразой. Нырыккон хъазӕн комплексы вӕрд ӕрцыд сӕрмагонд астӕрдыл, кӕцыйӕ сывӕллӕттӕн тас нӕу сӕхи ныццӕвынӕй, ныййарджытӕн та ӕрывӕрдтой фӕхсбандӕттӕ. Партийы сӕрдар Бесаты Зита банысан кодта, зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕтты сӕ бон ссис сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ республикӕйы ӕндӕр районты дӕр сывӕрын. По многим районам, да, у нас были обращения, и вот по обращениям мы и ставим точечно эти площадки детские. Идут работы уже у нас по Целинникова, тоже между корпусами. Дальше у нас идет Шанхай и еще по улице там и БАМ, и по 8 июня. То есть реализуем этот проект, и я думаю, детям это принесет много радости. Горӕт Цхинвалы фаллаг фарсы районы ис бирӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ сын хъазӕн фӕзуат сывӕрын уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон бахатыдысты ацы партийы разамындмӕ ӕмӕ сын уыдон сӕ курдиат сӕххӕст кодтой. Аивадӕн сырӕзти нӕ площадка дӕр. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Гаглойты Аланӕн дӕр, Плиты Аланӕн, Зита Георгиевнӕн дӕр, ацы партийӕн. Мӕнӕ районы номӕй стыр бузныг. Афтӕ кӕд нӕхъӕн горӕты районты аразат, кӕм хъӕуы аразын, уӕд асарӕн бонтӕ бирӕ. Бирӕ сывӕллӕттӕй горӕтӕй дӕр сӕм байдон, ма кӕсын байдон, сӕ тынг у, сӕ дзӕбӕх у. Ацы улӕфӕн хирхӕфсӕн бынат сабитӕн фадат ратдзӕн уӕлдӕфмӕ сӕ рӕстӕг фылдӕр ӕрвитынӕн. Бесаты Зитӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ма фӕахъаз уыдзӕн районы инфраструктурӕйы райрӕзтӕн дӕр. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ирон кафты рӕсугъддзинад равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Железноводскы уагъдцӕуӕг фестивалы хайад райста хореографион ансамбль «Ирон» ӕмӕ нӕм ӕрыздӕхт уӕлахизимӕ. Ӕвзонг артисты арӕхстдзинадӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ ӕмӕ сын мах дӕр зӕгъӕм дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Ансамбль «Ирон-ы» кафджытӕ кӕстӕр къорд райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхтысты уӕлахиздзӕуттӕй. Ацы уӕлахиз сывӕллӕттӕн ссис ахсджиаг цау ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн ног ӕнтыстытӕм. Ансамбль «Ирон-ы» ӕрдзон кафджытӕ сценӕйыл афтӕ аив змӕлыдысты, ӕмӕ сӕ арӕхстдзинадӕй хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой куыд сценӕмӕкӕсджытыл, афтӕ жюрийы уӕнгтыл дӕр. Ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты фестивалы сӕйраг хорзӕх Гран-прийӕ. Ӕнудӕсӕм апрелы мах уыдыстӕм горӕт Железноводскы Уӕрӕсейы конкурс-фестиваль, хореографион конкурс-фестивалы кӕсӕй райстам гран-при. Махӕн уыди нӕ чысыл къорд, ома фыццаг хатт сты мӕ сӕ фыццаг къахвӕрдӕ дӕр ӕрхастой гран-при. Тынг ӕхсызгон нын у, сӕ фыццаг ахастӕй дӕр ахӕм стыр ӕнтыстытӕ сын кӕй ис, уый. Фестивалы хайадисӕг коллективты хсӕн ансамбль «Ирон» ӕнуд стыр ӕнтыст. Ӕвзонг кафджытӕ сыххӕст кодтой дыууӕ кафты симд ӕмӕ зилгӕ кафт. Жюрийӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди симд, йӕ ома, зӕгъгӕ, гыццылтӕ сты, фӕлӕ сӕ ахаст дӕр мӕ сюжеты дӕр там гом кӕнынц. Ансамблы кӕстӕр къорды сконд ис 40 кафӕджы. Уыдон се ппӕт дӕр хайад райстой Стъараполы крайы горӕт Железноводскы уагъдцӕуӕг фестивалы. Ансамблы къухдариуӕгад бузныг сты фестивалы хайад райсынӕн сын чи баххуыс кодта, уыдонӕн. Ацы фестивальмӕ кодтам кӕстӕр къорды. Кӕстӕр къорд нын сты 40 сывӕллоны. Стыр бузныг мӕ фӕнды Алан Эдуардовичӕн зӕгъын, ӕхсай фӕрӕзтӕй дӕр нын баххуыс кодта. Мӕнӕн автобус дӕр радта хицауад. Стыр бузныг фӕнды партиантӕн дӕр зӕгъын, уыдон фӕрцы форма дӕр балхӕдтам мӕ бӕлонуагӕй ацыдыстӕм фестивальмӕ. Ансамблы уӕнгтӕ сӕ ӕнтыстӕй сты сӕрыстыр ӕмӕ сын ӕхсызгон у, сӕ архайдӕн сын ӕмбӕлон аргъ кӕй скодтой ӕмӕ нын радзырдтой сӕ тӕлмӕнтӕ. Тынг ӕхсызгон мын уыдис, кӕй нын радтой фадат хайад райсын ахуызӕн фестивалы. Уӕлдай ӕхсызгондӕр мын уыдис, жюри нын иттӕг хорз бал кӕй радтой. Тынг джахо кафыдыстӕм ӕмӕ райстам гран-при. Фӕнды мӕ зӕгъын бузныг нӕ хореографтӕн Виктория Васильевна ӕмӕ Диана Леонидовнайӕн, кӕй нӕ басӕттӕ кодтой уфтӕ хорз. Железноводск уыдыстӕм гран-при райстам. Тыхсгӕ дӕр тынг бирӕ кодтам, фӕлӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ немӕ уыдысты, уыдон тынг баххуыс кодтой. Тынг бирӕ сывӕллӕттӕ уыди бирӕ нациимӕты. Зонгӕ дӕр бакодтам къабарецтӕ, абхазецтимӕ. Иннӕ хатт дӕр нӕ фӕджынис конкурс Мошӕвын Сочамӕ. Уым дӕр нӕхи тынг дзӕбӕх равдисдзыстӕм, уым дӕр гран-при райсдзыстӕм. Концерт ӕмӕ куы иуылдӕр кодтам тынг тыхсгӕ. Уым базонгӕ стӕм бирӕ нацитимӕ, фӕлӕ райстам мах се хсӕн гран-при. Уым нын уыди тынг ӕхсызгон, горӕт дӕр йӕхӕдӕг уыди тынг рӕсугъд. Уым фестӕм ӕртӕ бонмӕ, фӕстӕ бон мӕ ӕртыккаг бон та фӕстӕмӕ рацыдыстӕм знон. Ам дӕр нӕ встречать кодтой тынг джах. Мӕ мӕ фӕнды дарддӕр дӕр нӕхиуыл джах кусӕм, ӕмӕ сӕм дарддӕр гастрольтӕ ӕмӕ гран-притӕ исӕм. Ацы уӕлахиз стыр ӕнтыст у ансамбль Иронӕн ӕмӕ дзурӕг у сӕ курдиатыл. Мах дӕр сын арфӕ кӕнӕм сӕ уӕлахизы тыххӕй ӕмӕ сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Четкъоты Регина, Гӕззаты Элена, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг. Знон изӕры стыр ӕнтыстимӕ ацыд хореографион скъола-студийы кафты концерт. Ӕвзонг артисттӕ цинӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕн се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕйы адӕмон ахуыргӕнӕг Майя Четионы къухдариуӕгадӕй хореографон скъола-студийы хъомылгӕнинӕгты концерт стыр ӕнтыстимӕ уагъд ӕрцыд паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Сценӕмӕкӕсджыты размӕ рахастӕуыд хъӕздыг концертон программӕ ӕмӕ ӕвзонг кафджытӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад. Алы номыры фӕстӕ дӕр сценӕмӕкӕсджытӕ артисты сценӕйӕ ахизын нӕ уагътой дзӕвгар рӕстӕг. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада раарфӕ кодта хореографион скъола-студийы коллективӕн ахӕм ӕнтыстджын концерты тыххӕй ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ. Мы знаем, что этот коллектив на протяжении многих лет испытывал большие трудности. И только благодаря самоотверженной работе я без всякого преувеличения подчеркну, что это по-настоящему самоотверженный труд, труд на грани человеческих возможностей вот этого коллектива во главе с Майей Рамовной мы смогли встать на путь развития этого важнейшего для национальной культуры учреждения. Культурӕйы министрады цур скъола-студийӕн бӕстыхай самал кӕныны фарст ис президенты сӕрмагонд хъусдарды бын ӕмӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн, фехъусын кодта Зӕгъойты Рада. Министр куыд банысан кодта, афтӕмӕй коллективӕн нӕй сӕхи бӕстыхай, ӕмӕ уый мӕгуырауырдӕм ӕндавы сӕ куыстыл. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, сӕ куыстӕй ис раппӕлӕн. Если отвечать на вопрос, когда школа обретет свое здание, то я могу сказать коротко, скоро. Это не пустые обещания, это уже вполне реальный проект, который скоро найдет свое воплощение. Огромную благодарность я хочу выразить рядом стоящему Алану Таймуразовичу, потому что очень, очень много сил, усилий с его стороны тоже приложено для того, чтобы этот вопрос наконец решился. Я очень надеюсь, что уже совсем скоро воспитанники хореографической школы-студии обретут свою крышу. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы номӕй хореографион скъола-студийы коллективӕн арфӕ ракодта президент администрацийы сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Алан. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта хореографион скъола-студийы хъомылгӕнинӕгтӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн, сценӕмӕкӕсджытӕн цы бӕрӕгбон балӕвар кодтой, уый тыххӕй. Сегодня на мероприятии должен был присутствовать наш президент Алан Эдуардович, но, к сожалению, не получилось. Он попросил меня передать слова искренней благодарности и признательности всему коллективу, всем воспитанникам, всем педагогам, всем тем людям, которые причастны к настоящему празднику, который мы с вами сегодня увидели. Я думаю, что все присутствующие со мной согласятся, что сегодня мы с вами стали свидетелями по-настоящему красивого, прекрасного праздника, который нам подарила хореографическая школа-студия при Министерстве культуры во главе с Майей Юрамовной Четиевой. Хореографион скъола-студийы раз цы сӕйраг хӕстӕ лӕууынц, уыдонӕй сӕ иу у национ культурӕйӕн кадртӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ йӕ къухдариуӕгад ацы хӕс ӕххӕст кӕны ӕнтыстджынӕй. Зӕгъун мӕ иунӕг удӕй фӕффидӕбон кодтон мӕ сарӕзтон, ис мӕ хойы фӕрсты уый хуыдысты костюмтӕ, мӕ учениктӕ дӕр мӕ фарсмӕ лӕууынц, кусынц уыдон дӕр. Мӕ иунӕгӕй куыд ӕмбӕрстон, мӕ куыд мӕ бон уыди, афтӕ фӕкуыстон мӕ фыдӕбон кодтон. Фӕлӕ ацы фыдӕбон уыди мӕнӕн. Никуы сфӕлмӕстӕн, никуы дӕр фӕсмон бакодтон, что ӕз фӕфыдӕбон кодтон мӕ ма ноджы мӕ ученикты дӕр ацы хъуыддагы мидӕг ацы хъуыддагыл бабастон. Курдиатджын къухдариуӕггӕнӕг Майя Четионы къухдариуӕгадӕй хореографон скъола-студийы хъомылгӕнинӕгтӕ сценӕйыл равдыстой ирон аивады рӕсугъддзинад. Майя Четион у курдиатджын ӕвзонг адӕймӕгтӕн сахуыргӕнӕг ӕмӕ разӕнгардгӕнӕг. Уый йӕ ахуыргӕнинӕгты ахуыр кӕны аивад уарзыныл ӕмӕ йыл иузӕрдион уӕвыныл. Ахуырмӕ йӕ сфӕлдыстадон цӕстӕнгас уыдонӕн у сценӕйыл се стыр ӕнтысты бындур. Майя Четионы къухдариуӕгадӕй скъола-студи фенын кодта, ӕцӕг аивад ӕрмӕст рӕсугъд кӕй нӕу, фӕлӕ ма кӕй у разӕнгардгӕнӕг дӕр, кӕцы сценӕмӕкӕсджытӕ алкӕмӕн дӕр фадат дӕтты нӕ культурӕ рӕсугъддзинад ӕмӕ аивдзинад бамбарынӕн. Цӕмӕй нӕ Ирыстоны сывӕллӕттӕ сӕ аивад уарзой ӕмӕ йӕ хӕссой размӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы сгуыхт артист, Хуссар Ирыстоны адӕмон ахуыргӕнӕг Четион Майя. Челхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕрыздӕхтысты нӕм сызгъӕрин майдантимӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды первенствойы боксӕй нӕ спортсментӕн уыд хорз ӕнтыст. Уыдон рингыл равдыстой профессионализмы бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ сын фылдӕр ӕнтыстытӕ зӕгъӕм нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕимӕ. Нӕ республикӕйы дыууӕ боксеры рамбылдтой сызгъӕрин майдантӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы 15 апрелӕй дыууын фыццӕгӕм апрельмӕ уагъдцӕуӕг Цӕгат Кавказы федералон зылды первенствойы боксӕй. Ерысты хайад райстой 130 боксеры 34 азы кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Спортсментӕн фадат уыд турниры фӕлгӕтты сӕ цӕттӕдзинад равдисын ӕмӕ Уӕрӕсейы первенствомӕ сӕхицӕн фӕндаг байгом кӕнын ӕмӕ ацы хъуыддаг сӕ къухты ӕфтгӕ дӕр бакодта. Иттӕг хорз техникӕ ӕмӕ профессионализмы бӕрзонд ӕмвӕзад рингыл равдыстой нӕ спортсментӕ Джиоты Дмитрий ӕмӕ Гӕбӕраты Алим. Иууыл уӕззаудӕр 90 килограммы уӕзы категорийы Гӕбӕраты Алим тыхджындӕр уыд йӕ ныхмӕлӕуджытӕй. Уый акодта дыууӕ тохы ӕмӕ дыууӕ хатт дӕр фӕуӕлахиз ӕмгъуыдӕй раздӕр. Спортсмены тренер у Коцты Вадим. Дыууӕ воспитанник акодтон мемӕ Гӕбӕриджы Гӕбӕраты Алим, дыууӕ хӕл фӕси, фыццаг хӕл дагестайнагимӕ фӕси, чӕгъзвиснукъот кодта, дыккаг раунд йӕ лӕвӕн кодтой дыууӕ нокдауны, банымайын кодтой нӕ соперникӕн. Офтӕстӕй финалмӕ хызтыстӕм, финалы хыл кодтам мӕхъӕлонимӕ, дӕр офтӕ фыццаг нокдаун фыццаг раунды банымайын кодтам, дыккаг нокдауны ӕз главный судья йӕхӕдӕг лӕвӕн кодта. Турниры дыккаг уӕлахиздзау Джиоты Дмитрий та тренировкӕ кӕны спорты галуан Олимп-ы ӕмӕ у тренер Гӕбӕраты Гамлеты хъомылгӕнинаг. Ацы ерыстӕм спортсментӕ ацыдысты тренер Коцты Вадимимӕ. Уый стыр аргъ скодта ӕвзонг боксерты арӕхстдзинадӕн ӕмӕ банысан кодта, кӕй фӕуӕлахиз уыдзысты, уый бӕрӕг кӕй уыд развӕлгъау. Афтӕ кодтон мемӕ Гӕбӕраты Гамлеты воспитанникы Джиоевы йӕхи тынг джӕх равдыста, дыууӕ фӕсивӕд дӕр афтӕ. Парижы очкам судьям рамбылдта. Боксертӕ куыд алы хатт, афтӕ та ныр дӕр уыдысты ӕфсӕрмдзӕстыг. Сӕхи аууон кодтой камерӕйӕ ӕмӕ сабырӕй радзырдтой се нтыстыты фӕдыл. Фыццаг хыл фӕлӕн Дагестанцимӕ, дыккаг хыл та мӕхъӕлонимӕ. Ашы хылмӕ ӕз сӕтӕ кодтон иумӕ. Райгонд баззадыстӕм нӕ хылтӕй. Фӕхылдан дыууӕ хылы. Иуджы фӕхылдан мӕхъӕлонимӕ, та Дагестаны лӕппуимӕ. Мӕ дыууӕ дӕр рамбылдтон. 6 килограмм тох кодтон. Боксертӕн сӕ уӕлахизы тыххӕй арфӕ ракодта боксы скъолайы директор Кокойты Мурат ӕмӕ банысан кодта уыдон тырнындзинад уӕлахизмӕ ӕмӕ раппӕлыд тренерты куыстӕй. Тыхджын хорз результат уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыууӕ сыгъзӕрин майдан отбор Россиямӕ. Сты хорз тренертӕ иууылдӕр. Конечно, цӕттӕн довольны. И мӕнӕ хъуыддагыл зыны, результатыл зыны. Мӕнӕ нӕ завучный диссаджы адӕймаг, архайы алы хъуыддаг мӕнӕ Гугур Лентоевич. Афтӕ ма мӕ бузныгы ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын нӕ президентӕн. Алан Эдуардовичӕн кӕсын ӕм алы хатт дӕр фӕкӕсын байдам, сывӕллӕтты куы рвитын байдам соревнованитӕм. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕвзӕнгты спортивон скъолайы ныры рӕстӕджы чи тренировкӕ кӕны, уыдонӕн фӕхуыздӕр кӕнинаг сты сӕ уавӕртӕ. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ уыдон алы хатт дӕр ерыстӕй ӕрыздӕхынц уӕлахизимӕ. Скъола куыд нӕхи стырдӕр бынаты куыд уӕдӕй кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕ хъуыддӕгтӕ дӕр ноджы хуыздӕр уыдаид. Ӕвзӕр, нӕ фӕнды мӕ курӕг стӕм тынг. Кокойты Мурат ма йӕ ныхӕстӕм бафтыдта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы хистӕр кары боксертӕ сты сборты. Разӕй сын сты бӕрнон ерыстӕ ӕмӕ сын мах дӕр зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Красноярскы уагъд ӕрцыд ӕртӕазон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионат дзюдойӕ. Ерысты бронзӕйон призер ссис не мбӕстаг Ӕлборты Алана. Уый акодта ӕхсӕз тохы ӕмӕ фондз хатты фӕуӕлахиз. Ӕртыккаг бынат та бацахста дзюдойы скъолайы иннӕ хъомылгӕнинаг Хуысиаты Самирӕт. Аланайы тренертӕ сты Гӕбӕраты Автандил ӕмӕ Туриты Тенгиз. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дун цыппӕрӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон фондз, ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕртӕ, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы фараст градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныхъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ, ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон цыппар, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.